¿Sabías que los habitantes del centro de México tenemos un bosque de agua? Los gobiernos del Estado de México, Morelos y la capital mexicana se unieron para firmar un documento en el que se comprometieron a defender el bosque de agua desde una visión metropolitana. Pero, ¿tú sabes a qué se refiere este concepto? Investigadores de la Universidad Autónoma Metropolitana nombraron bosque de agua la región de 235,000 hectáreas que se extiende hasta el Teposteco y las lagunas de Zempoala en Morelos, la Sierra de las Cruces en el Estado de México, y la Sierra del Chichinautzin, el Ajusco y el Desierto de los Leones en la Ciudad de México. Y te estarás preguntando, pero si esto es un bosque común, ¿por qué le llaman bosque de agua? Pues para explicártelo, piensa en la película Avatar. En este mundo de ciencia ficción podíamos ver las conexiones internas de la naturaleza en relación con los habitantes del hipotético planeta Pandora, y lo mismo sucede con esta región. El bosque de agua requiere de muchas conexiones invisibles a nuestros ojos que solo la biodiversidad otorga, y el proceso es este. Las lluvias se filtran y llegan a ríos subterráneos de la región. Así se nutren una gran cantidad de especies de árboles, pinos y fauna local. Pero también nos otorga el 70% del agua que se utiliza en la Ciudad de México para consumo humano. Ahora que sabes qué es el bosque del agua, podrás entender que es necesario protegerlo. Sus principales amenazas son la tala clandestina y el crecimiento de las marchas urbanas, pues el cemento que traen los asentamientos impiden que el agua se filtre y siga alimentando el bosque del cual dependen miles de especies, incluyendo a los humanos que habitamos el Valle de México. ¿Sabías esto? Cuéntanos en los comentarios y dinos qué acciones crees que son urgentes para proteger el bosque de agua.